So, nun muss ich schnell die Muni afsammeln. Do isch widder Forschung. Ja, is sauber. Fründchen. Hey, wo sin die? So, die Herrschaften. Das war's mit denen. Der hat keine Probleme mehr. So, jetzt bietet Red Ocean noch spektakuläre Lichteffekte. Da ist er. Oh, was haben wir denn? Nimm die doch. Gut. Bleib mal bei dir da. Medi gibt's nix. Da ist er. Da ist er drin. Nächster Aufzug. Wer quatscht denn do? Versteckt sich do einer? Nick. Der hupft da durch den ganzen Gang. Stormy. Schieß den doch. Ich sieh nix mehr vor lauter Licht. Jetzt aber eine da. Gleich wieder speichern.